Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geuf-awr, dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par jawr caf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 7 mae arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq taef-a. Yagaq-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqdui nae dzawgeuf ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heulof boftaq gar yamawr nga arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq laer, maqanr dawq nar, tafnar sawqmae tafdawq tuq arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq mae laer, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq maeqboeq-anr nae aqyawf-euq khaqmae nae ngaeqdov-euq dawq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq mirnae aer-eu nga laer ngeur nar, ghawqshaq gaqnya-eu yawsanr-aq Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ghaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer hawkar-eu. Lurkaf yawhuiq 7 yawzaq 11 nae maeqhu paw haw ngae ngaejawr-aq, miqcoeq miqma tiq ghaq-euq aqli tiq ghaq shir-awr nae, tsawrhaq baqmaf deuq miqcoeq miqma-euq aqli khoerghaq-anr duqpanq-ir-eu laer mawrdmq baf-awr nae dovle gar Sanqpaq Yeqsur Kali tanqpuq mae arlawr. Miqcoeq miqma khoerghaq aqli tiq li taef-aer aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, aqyawf noeqshaq duidui mae arlawr. Aqyawf gaqdui dui aqli shir-euq baqdanae, aqyawf noeqshaq duidui lafkhoer ngoer mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqma khoerma-anr yamawr ngae, aqyawf ghawqshaq gaqdui dui mae arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu. Lurkaf yawhuiq 7 yawzaq 13-anr heulof boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqmiqzaq khoerghaq-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaqdui dui-awr taqngoer laer aernaeq-euq mae. Yeqsur dawqpae le-awr sheuqyof-anr aqlaf bafdav ngae, bafluf-eu tsawrhaq deuq naqler-euq mae. Khaqdzerzaq zaqguq-or, ngar nawq-anr aernaeq-eu turlar-awq laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, shir-euq khoerghaq turnuir-awr dawq ngaeq-eu mae. Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawf-euq aqma-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr ghawqshaq gaqnya-eu yawsanr pyeuf mae. Miqcoeq miqma tiq ghaq noeqshaq noeqzanq noeqdui noeqdui-awr nae ngoerluf ngae, miqcoeq miqma-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae arlawr. Aqmeq. Khoerlof-aer aqyawf ghawqshaq gaqdui dui-eu baqdanae, aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu shir-awr aqyawf nuima cawv duidui-eu baqdanae, mawrdmq baf-awr nae duqpanq-ir-eu laer dovle luf gar Sanqpaq Yeqsur Kali nae sheuqyof-anr nyaeftaeq naeq-aer, mawrdmq bafluf-eu tsawrhaq deuq tiv laer naqler-euq mae arlawr. Teumirnae aqli khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali turlar-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer turlar-awr nae daeflar-awr, yawmuiq jawrshar dovlar-awr, aqyawf aqma-euq aqlaf-anr arkhof naeq mae laer boftaq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf mae. Khoerlof durni aqduimaf jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yatanq puq-euq aqyuif nyir deuq, Kalizaq deuq yawqghaq navluf, yawqha-euq maeqshi shaq-eu zanq-eu tsawrhaq tanqpuq le ngae, yawqha-euq maeqshi noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq tanqpuq le ngae, yawqha-euq tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mawrle ngae, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 17-anr aqduimaf tiqpov par hawkar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 17-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq jav-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir shaqzanq-eu gar yamawr khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer anr nga laer aernya taef-a lor laer boftaq mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heugar yawqghaq navluf sharnoeq luf laer noeqtmq ma. Pyurshuir jav-eu yawqha-euq tsawrhaq, pyurshuir jav-eu yawqha-euq tsawrjeuq tiq ghaq, yawqha-euq aqyuif nyir, yawqha-euq tsawrjeuq shaq-eu zanq-eu gar mawr ngae, ghawqshaq maqgaq nar, tsawrhaq khoerghaq-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq anr nga laer aernya taef-a lor laer boftaq gar yamawr nga lawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, Jarlif heudeuv aqduimaf-anr dawq ngaeqluf mae. Aqduimaf jir yawqha-euq tsawrjeuq maqaer, yawqha-euq aqyuif nyir deuq maqaer, shaqluf zanqluf-eu mawr gar Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawluf mae. Heulof-aer mawrle ngae, aqduimaf ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu loq mae. Aerlawq, teumirnae aqyuif aqnyir laer Jarlif lafkhoer zmq-eu dawq nga taq laer ngeur nar, shiqshaq jir baw taf-eu aqyuif aqnyir-anr aermawf-eu khawf pyeuf taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aermawf dzaeq-eu-aq, Kalizaq cawqcawq deuq-anr aqyuif aqnyir laer Jarlif lafkhoer zmqtaq gar yamawr mae. Aerlawq, teumirnae yawqha-euq tsawrjeuq deuq, Kalizaq deuq shaq-eu zanq-eu tiqghaq nav jawr nar, maqngeur nar Miqyaer gar mr zaq jir tiqghaq nav shaq-eu zanq-eu lafkhoer mrluf-eu jawr nar, aqdui yamawr ngae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer daeqtov naeq-eu, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawba naeq-eu, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw naeq-eu, nuinanq nuiyu anr-eu heu nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-awr duidui-eu daefzir tmq pyeuf mae laer aqyuif nyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq, tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu lafkhoer, tiqghaq tirghaq ghaq yur-eu lafkhoer heulof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.